Kenalin, ada yang baru dari madu Vira, Gurafit. Gurafit adalah madu gurah alami yang ampuh untuk mengatasi batuk, pilek, sesak nafas, radang tenggorokan, paru-paru basah, sinusitis, asma, dan juga merangsang pengeluaran lendir dari hidung, tenggorokan, dan paru. Diracik dari bahan-bahan ekstraksi herbal terbaik dalam bentuk liquid, tentunya 100% madu murni, dan ekstrak herbal alami diantaranya madu hutan, jahe, kayu manis, jeruk nipis, dan daun saga. Dengan minum madu Gurafit 1 sendok makan 3 kali sehari, dipastikan semua gejala tersebut berangsur membaik dan tentunya menjaga daya tahan tubuh. Madu Fit ini juga halal dan sudah BPOM. Solusi batuk, sesak nafas, radang tenggorokan, dan permasalahan pernapasan lainnya. Madu Gurafit redakan batuk, legakan nafas.